Bando do jangmai ho Akashvani Kohima station ga tauji satka in 75 hobu do yoku sunebu janglam den kangda. Tona pu ngalang venyu enang. Shangla gonyu ngalang bai ho tiku weda. Supreme Court ngau kamai MP soba MLA se legislature vote shangla engsi ngau lau gula shanga namai jik tutpu habu apuat pu agi dogo lawai. State Election Commissioner laubu Nagaland na Urban Local Bodies Election kandang nit 2024 layaji wandi labu. Minister P Paiwang Konyak, Indian Red Cross Society, Nagaland State Branch, sachang bau shanga pian gai. Shanga shapu ngalang bai kambu weda. Supreme Court ngau kamai MP soba MLA shongla legislature a vote changlabu ayingsi munamai chiktadan ngaulau kubu habu apuat bu agi dogo ngedigai. Chief Justice DY Chandrachud ai laiba Constitution Bench kabu machambau nyat pandawai mang angba andiku anjing ngau tu sat verdict yaibu ngakam kabu JMM bribery case a machambau ngawai bu ngau tiklanggai. Kodanggu MP soba MLA sanna legislature a vote changla ayingsi munamai chiktadan ngaulau kubuga puat gai. Apex Court ai parliamentary pejana munamai chiktat buji puat bu aki bu ngedigai. Hoba andiku anjing ngau tu sat yaibu ngakama pek yubu ko constitution kabu Article 55 hoba 59 do kulimbu jatai dogo lawai. Article 55 hoba 59 a Parliament hoba Legislative Assemblies kabu MP soba MLA shong shangabu hau lanan ki. Supreme Court ai laugai Articles manga munamai chektat bu shangaji lanan agi aila lausi kotanggu nakwebu langkai lailu labu Prime Minister Narendra Modi gai Supreme Court machambu sunglat bu lauba hau tiktebu macham hoba hotanggu sabubu politics hoba hokamtana nokyoi manglam tikte puan labu dogo janyugai. State Election Commissioner Nagaland T John Longkumer ai laubu Supreme Court ai haula lambu paisamba Urban Local Bodies ULB election state a kantang nit 2024 laya wandi labu. Met Kohima Nagaland ngaulang tombau shong yua, joyugu Longkumer ai laubu, Municipal Council soba Town Councils 69 tau luan kibebu electoral roll kambu jat bu legu commission tanggu haujambu nangaigu kia. Kayingsi ULB election taklat kubu jia den la tiklabu. Ataku Longkumer ai laubu, Lok Sabha hoba ULB election legu liana sauji, hawai kambu laman jagu jandat bu lelabu. Minister of Health P Paiwang Konyak, Indian Red Cross Society, Nagaland State Branch, IRCSN to, sachang bau shanga pian kai. Governor laubau, Indian Red Cross Society, Nagaland Branch President ki hawai kai IRCSN sachang boi bu pejana, daman jogu laubu, Health Minister e, taklat bua hawai, hau takna pu luan labu nyik jawa, mapmang saumang tau no shang hoba, nok yau yua, tuyu jang yu bu kang langa. Hawai kambu jia mapam jiong gai awai tan labu, hoba lam tan ngau lawa, pian bu sachang bau bai wangai gai laubu, State Branch ai manglam gia, hawai, hawanai ai konsak kaushok si gai, tanta tan labu, hoba sanai bu, ikjai bu volunteer staff hoba donors habu tanai, hautak napu tuyu jang nibu, machong ai bu langkaya, jaili jak shibu, jani bu haban labu tejaga, ataku nangai gu hau labu. Kodo yogu hawai labu, Red Cross tigu bu organization shanga, mang debu kongnyu pan debu konsak hau tiksi, tong di jongain labu shanga, technology update kaman lamli dian sat labu ko aibo kongnyu ki. Lamdan jia Governor La Ganesan ai gai, shongsi bang shanga hanbu ambulance ku gai. Habu jate bingolang News on Air app hoba YouTube channel AIR News Kohima ka gai tik ngai la tik labu. State Election Commissioner of Nagaland T John Longkumer tanggu ngetibu, Nagaland na Municipal hoba Town Council 69 pandau shanga electoral roll ai special summary revision jat bu, buanglam lit je 2024 lai taklat bua jalawa lanan gibu tigu voters ablabu hoba jinu labu habu kamsambu hau labu. Commissioner labu electoral roll labu draft publication wantik lit sada longdi labu kobaya. Shatbu kamat labu aingsi jinu labu ingsi wantik lit antik jega sau je saugu ki labu. Hoba apu sungayan gibu kabu jat labu ko aingsi akmai labu ingsi wantik lit 41 saugu kam labu. Filing appeal luluibu authority a kamlabu ho wanjik lit sauto sat ka kandang lit sam sauku kilabu hoba hambu jimbu authority jert ngailabu ho kandang lit lai ka lak sauku kilabu. Electoral roll thonbu publication ho kandang lit andik nia long dilabu. Minister in Parliamentary Affairs KG Kenye met nok Mokokchung a power substation pani ipukai. Power House, Salangdam Ward hoba Medical Colony a Majakong Ward a substation pani liku Minister e Power House Salangdam Ward a ipukai. Kaman kibu shong yua Kenye laubu wan jungai bu sauku auku akiba habu yang bu akaman labu technology te haubu yua wan jongshang le kambu ho aibo kongnu longan ki. Hawai labu State Power Department e crores shong bani dau ayan wanan chekba apu aibo kongan kia state government e state a power shibu konsak pejana lamtan hongku kia dogo laugai. Hawai gai nokyo dando natural resources kambu shangai la hoba wan ebu konsak to longyu la shanga yungyu danggu ka wan longan la saman la shanga janyugai. Commissioner of Police Dimapur, Kevithuto Sowe labu, Dimapur Traffic Police ai kangba auto rickshaw hoba punyibo shong shanga hansang legu longdibu display card system ho danggu ngagam ngaglai hoba lama kaman angadan labu nyekjaga longden ki. Met Dimapur a Sowe press conference danggu labu ho system danggu rickshaw lapau hoba punyibo ibu pandawai bu documents hoba permit validity jat bu verification kaman labu. Hawai nge debu ho scheme manga auto rickshaw laboi bu noksa yua hawai bu shansing e shanga shat bu hoba contact details yuan traffic control hoba police control room shanga kainong lapau hoba punyibo la janggu labu. Mat kanan kambu shong kamat angat la hoba konsaga puadan la shanga habu card so auto rickshaw tedang pai pandonai pombon shanga tipjan. Kodo yogu Sowe nge debu ho display card ho po pani kanglanga jungain la tik labu ko paya han kamat ngai labu ko kam labu. Hawai labu hinsai bu ngagama haula shanga record pandau digitally a kap labu office Deputy Commissioner Police Traffic Dimapur office ka hang hang wo update kuku longdi labu. Ngolang shong tonggu koni ngolang bai not medang. Supreme Court ngau kamai MP soba MLA sai legislature vote changla aing se ngaulau kula shanga namai check tat bu haba buat bu aki togo lawai. State Election Commissioner labu Nagaland a Urban Local Bodies Election kandang lit kujin 2040 laya wanti labu. Minister P Paiwang Konyak nak Indian Red Cross Society Nagaland State Branch sachang bau shanga pian kai.